Atal niwed wrth gwympo a hyrwyddo annibyniaeth I bobl sy'n byw mewn cartrefi gofal. Y weledigaeth ar gyfer dyfodol gofal yng Nghymru yw I bawb gael gofal mwy effeithiol sy'n canolbwyntio'n fwy ar yr unigolyn ac sy'n fwy cymunedol, wedi ddarparu gan bartneriaid ym meysydd iechyd, gofal cymdeithasol, tai a'r sectorau cyhoeddus a phreifat sy'n cydweithio â'i gilydd. Yn arolygaeth gofal iechyd Cymru, rydym yn gyfrifol am gadarnhau bod pobl yn cael gofal iechyd o ansawdd da. Rydym wedi cynnal adolygiad cenedlaethol o Ofal Integredig gyda phwyslais penodol ar gwympo, sy'n asesu'r ffordd mae systemau'n gweithio gyda'i gilydd ac yn gwneud argymhellion o ran y ffordd y gallent weithio'n well gyda'i gilydd. Atal niwed wrth gwympo a hyrwyddo annibyniaeth I bobl sy'n byw mewn cartrefi gofal. Dyma John, mae'n berson hŷn sy'n byw mewn cartref gofal, a chaiff ei gefnogi gan wasanaethau iechyd a gofal nad ydynt bob amser yn gweithio mewn ffordd gydgysylltiedig. Efallai nad yw'r cartref gofal mae John yn byw ynddo yn ymwybodol o'r holl ffyrdd y gallai gydweithio â gwasanaethau eraill, mwyn atal niwed y gellir ei osgoi wrth gwympo. O ganlyniad, gall John brofi'r canlynol. Diffyg ystod lawn o asesiadau ac ymyriadau mwyn lleihau'n realistig y risg o niwed wrth gwympo ac ymddwyn mewn ffordd sy'n osgoi risg, fel gofyn iddo eistedd I lawr a pheidio o gwneud y pethau mae'n ei mwynhau rhag ofyn iddo gwympo. Mewn system gydgysylltiedig gall John ddisgwyl asesiad aml ffactor llawn sy'n cwmpasu pob agwedd ar gwympiadau y gellir ei hosgoi. Y bydd ei wybodaeth yn cael ei rhannu'n ddi-drafferth rhwng y bobl berthnasol mwyn ei gefnogi. Ffordd o weithio sy'n canolbwyntio ar yr hyn sy'n bwysig iddo ef. Mwyn gwella'r gofal a'r cymorth a rhoddir I John, rydym yn argymell. Y dylai cwympiadau ymhlith pobl dros 65 oed fod yn flaenoriaeth yn ei rhinwedd ei hun. Mwy o ymgysylltu â'r cyhoedd ynglŷn ag arwyddocâd cwympiadau a sut yw hatal. Rhoi gwerth ar y gweithlu gofal cymdeithasol. Ariannu adnoddau ataliol. Safoni fframwaith cenedlaethol. Cyflwyno modelau lleol clir ar gyfer gofal cydgysylltiedig. Y dylai pawb sy'n gweithio yn y system anelu at ddarparu gofal sy'n canolbwyntio ar yr unigolyn. Datblygu gweithlu wedi hyfforddi'n ddigonol I ddywallu anghenion y boblogaeth. I gael rhagor o wybodaeth a darllen yr adroddiad, ewch I www.hiw.org.uk/Falls Review.